Rimchaksoa ripengrang, da·al 22 November 2022 tarikna mo, andegenmana anga 21 tarikna je number-rangko anga na·simangna on·atahachim, house-o anga na·simangna 2 aro 5 house-ko on·ataha mo, 2 aro 5 house-ko on·ataha, dakemna ending-ora 8 aro 9-ko on·ataha. Dakenmana iarang ulta ong·esa re·baskaha mo. Ia angni house on·atgipa, house gipok on·atgipaora second round-ni ending-osa 65 kal·ataha. Dakenmana angni ending, ia house ending 9 on·atgipakora FR-osa, first round-osa, house-o ra·emina 91 kal·ataha mo. Iarang success ong·na gita dal·de man·jaha aro common number-rang on·atgiparangba success ong·na gita man·jaha. Niba jeba ong·bo, salsa success ong·jani giminmana na·song negative ong·e chamna number-ko ra·gija dakgainabe, niongba salanti success ong·atna man·ja mangba, na·simang salgipinona chakchike sengbo mo. Aro mangsa na·simangko request ka·na ska, viewers-rang, jerangan chingni channel-rangko ra·emingbana, channel-rangko niemingbana, na·song number-rangko kal·engachim, salsa success ong·jani giminbana, na·song dingtangnabe, angni miksonganide, na·a je channel-kon subscribe ka·enbana number-ko kal·engachim, ua channel-ni number-ko na·a mamung salo watgalnabe mo. Eben da·al success ong·na gita man·jaha, knal success ong·gipa number-ko bia chinga full hit ka·na on·atgenchim ong·mangba na·a da·al success ong·jani giminbana, pangna success ong·jani giminbana ra·ja ong·ode, salgipino success ong·gipa number-ko man·genchim ong·ba, ba hit ka·na on·atgenchim ong·ba na·a man·rikskajaoha mo, haida man·rikskajanaba donga, uni giminbana channel-ko jeranga subscribe ka·achim, uamang number-rangkode dam chonchonao kal·e dongaibo, jedakode salgipino na·a nang·ni loss ong·gipa tangkarangko recover ka·skana man·gen mo. Uni giminban da·ode anga betbetaigija, somaiko re·ataigija, da·o joljol 22 tarikna je number-rangkon, house-rangkon ra·baengachim, ua house-rangko anga na·simangna on·atna gita sikenga. Anga da·ode house-ko mingsasa na·songna anga ra·baenga, uan ong·aha 3. Ia 3 house-niko anga ra·baha aro 3-ni value baksa anga iako on·atenga. 8-ko mo, 8 dakemingba on·atenga ne. Dakenbana ending-oba anga apsan daken mingsasan ra·baia. 6-ko ra·baa aro ua 6-ni value-ra 1. Na·song iakon dake kal·bo, 86, I mean, 36 aro 86, 31, 81. Na·song iako bikpilgrike kal·na ska ong·ode bikpilgrike kal·bo, 18 dakemingna aro 63 dakemingna kal·na gita man·gen mo. Uni gimin da·ode na·song iako ra·gopna ska ong·ode 3 house, 8 house dakemingna ia angni value baksa on·gipako na·song song 5-rangni kal·e nina gita man·gen. Dakenbana ending de 1-kode anga da·oba important ong·e dongja, indimangba value, ian 6-ni value ong·ani gimin anga na·songna 1-ko on·atenga. Ending kal·na ska ong·ode 6 ending kal·bo mo, 6 ending. Anga chanchia 100% ia 6 ending kena, 22 tarikkode ending de 6 hai ending ong·chongmotgen anga an·tangde ka·donge nikenga. Uni gimin na·song iako 6 ending dakemingna, 3 house aro 6 ending dakemingna kal·e nina gita man·gen mo. Uni gimin da·ode, aro da·o joljol anga na·simangna common number-rangko on·atna gita sikenga. Skanggipa common number-rangoni iako anga seatjawaha, na·simang iako normal-o kal·bo ne. Normal-o kal·na gita man·gen. 21. Uni ja·mano anga 32-ko on·atenga. Aro 38-koba anga on·atenga ne. Aro 31, 86, 76 aro 28. Iarangko anga na·simangna on·atenga, common, normal damo kal·e nina gita man·gen. Gong 5 gong 10-ni iarang number-rangko na·song kal·e nibo, 21. Iako na·song tari kal·na ska ong·ode, bikpilgrikeba kal·na gita man·gen, jekai 21-ko 12 dakatna, 32-ko 23 dakatbo, 38-ko 83 dakatbo, aro 31-ko 13 dake, 86-ko 68, 76ko 67, 28ko 82, dake mangmana na·song dopilgrike kal·na gita man·gen. Aro na·song iko value baksaba tarie kal·na gita man·aigen. 21ko 71 dake kal·bo, ba 71, 76, 32ko 82, ba 87 dake, 38ko 88 dakeba tarie kal·na gita man·gen, aro 33 dakeba kal·na gita man·gen. 31ko ian 81, andake ba 86 dake taribo, ia 86kode 86-a tariatjok, 31kode anga tariataha. 76ko na·song 26 dakeba kal·na gita man·gen. Andaken mana aro 58, I mean, 28 mo, 28koba na·song 78 dake mangmana, 87 dake mangmana tarie kal·na gita man·gen. Unigimin da·o joljol an·ching anga na·songna ronggittam hit ka·na gita ra·baenga aro ua hit number-rangara ong·enga. Anga na·songna iako on·atenga. Hit number de ronggittamsan anga na·songna ra·baenga. 36, 26 aro 56. Ia ronggittamkosan anga na·songna hit ka·na gita ra·baha. Aro ia ronggittamoni angni an·tangni miksonge nambate nikgipade iako nambate nikenga ne. Iako nambate nika ia gutiko. Ia 36kon angni target-ode nambatman·chae nikenga. Indiba na·songni isapanirango ba na·songni jumangrango melija ong·ode na·songko hit ka·na gita nangjawa. Na·simang angni iano on·atgipa number-rangko na·songni jumangrango nikemingna pe·a melia ong·ode uarangko na·song hit ka·skanaba gitaba man·gen. Indiba anga dingtangde ia 36kon angni isapode nambate aro sure ong·enbana nikenga ne. Unigimin bana na·songna iakosan anga aganatenga. Aro number bang·e on·a ine na·a chanchingnaba gnang. Nisoenggiparang, ba ra·giparang, na·song number bang·e on·a ine chanchingnaba donga. Iade lekkao see isapani gimin bana number de bang·en ong·te ong·kataia. Na·a single number-chi success ong·na sika ong·ode jumangko ra·osan, jumangko nang·ni jumang nikako pe·e ra·osan, na·a number-kode komie man·aigenmo. Jekai minggni, minggittam dakerangsan jegan jumangko pe·a ong·ode ong·kataigen. Indiba lekkao sea ong·ode komigija ming 10, ming 15-rangde ong·katelaigen. Mainanoba ukon bikpilatna nangenga, tariatna nangenga, aro value baksa ukon tari chapatna gita nangengani gimin bana number de bang·e ong·kataia. Uni gimin bana na·song number bang·e on·atgenchim ong·oba agre damo kal·na gita nangjawa. Jekon hit ka·e on·atengachim ka·donge chinga, ka·donge on·atenga, ua number-kosa hit ka·e niaibo. Jeko aganode 20, 30 dakerangni aro gipin chingni common-o on·atgipa, normal-na on·atgiparangkode gong 5 gong 10-rangni na·song kal·e nina gita man·aigen. Unigimin iarangsan da·alni video de, sakchigija sakantikon niahanina mitelan baksa, na·simang sakantinan good luck.